Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Стыр бузныг уын зӕгъын, уӕ улӕфт рӕстӕг немӕ кӕй ӕрвитут, уый тыххӕй. Адӕймаг удӕй рӕсугъд куы вӕййы, уӕд йӕ фарсмӕ уӕвын, йемӕ аныхас кӕнын махыл фендавы ӕвдадзы хосау. Фӕлӕ ма уыимӕ иумӕ куы уа рӕсугъд, бакастджын, зондджын ӕмӕ дзырдарӕхст, ӕппыныдзух мидбылхудгӕ, уӕд нӕ фарсмӕ куы нӕ вӕййы, афтӕмӕй йын йӕ кой куы фехъусӕм, уӕддӕр нын стыр ӕхцондзинад ӕрхӕссы. Ацы хъуыдыйы фӕстӕ бирӕтӕ сымахӕй зӕгъдзысты, бӕргӕ, ахӕмтӕ нӕм фылдӕр куы уаид, уӕд ма нын цы уаид. Ӕз та уын ӕй бӕлвырдӕй зӕгъын, фаг нӕм ис не хсӕнады ахӕмтӕ. Сӕ иу, паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы амонӕг Гӕбӕраты Иринӕ. Иринӕйӕн ныртӕккӕ ис съемкӕтӕ, фӕлӕ нӕм тагъд фӕуазӕг уыдзӕн студимӕ. Мах та уал бакӕсӕм нӕ радон рубрикӕмӕ. Абон азурдзыстӕм мӕнӕ сӕрырыстыл. Сӕрырыст алкӕмӕн дӕр зындгонд у. Бирӕ чидӕртӕй фӕхъаст кӕнын байдайынц, мӕ сӕр риссы, мӕ сӕр риссы, дысон нӕ бафынӕй дӕр мӕ сӕр рысти, нӕ къамбон куысты мӕ сӕр риссы, афтӕ та алкӕмӕй дӕр фехъусын байдауӕм. Мӕ мӕнӕ ахуыргӕндтӕм куы байхъусӕм, мӕ ахуыргӕндтӕ сас исследованиетӕ аразынц сӕр сӕмӕ риссы, уӕд уыдон исследованиетӕм гӕсгӕ сӕр риссы 150 хуызы. Мӕ сӕ адих кодтой афтӕ: иутӕ сты фыццаг сӕрӕрыстытӕ, иннӕтӕ та сты дыккаг сӕрӕрыстытӕ. Фыццаг сӕрӕрыстытӕм сытӕ хауы. Ис ахӕм сӕрӕрыстытӕм адӕймаг сӕуылдӕр анерв кодта, сӕуылдӕр амӕстис, мӕ та йӕ сӕр срысти. Ома мигрень. Уыдон сты первичные головные боли. Фӕлӕ ма ис ноджы дыккаг сӕрӕрыстытӕ, вторичные головные боли. Уыдон та сытӕ хонӕм. Уыдон та сты адӕймаг йӕ сӕр куы ныццӕва, уӕд вӕййы сӕрырыстытӕ. Адӕймагӕн йӕ давлени куы схиза, уӕддӕр вӕййы сӕрырыстытӕ. Уыдон иуылдӕр хауынц, инсульт ын куы вӕййы, уӕдӕ уый фӕстӕ дӕр баззайы сӕрырыстытӕ. Уыдон иуылдӕр сты дыккаг сӕрырыстытӕ, вторичные головные боли. Мӕ бирӕ хатт хостӕ фӕнуазын байдауын, фӕлӕ нын уыцы хостӕ нӕ сӕрырыст нӕ фӕисын байдауынц. Мӕ ма сбадӕм уыцы хостыл, мӕ сӕ ма нуазӕм, фӕлӕ байхъусӕм нӕ организмӕ, ме ахицӕн кӕнӕм, цыма нӕ сӕр цӕй тыххӕй риссы. Уый тыххӕй мӕ сӕр арӕх фӕриссын байдауы. Сӕры сосудтӕн уынгӕг куы вӕййынц, сушение сосудов головного мозга. Бирӕ хатт вӕййын байдауы мӕ сӕры кистатӕ вӕййы. Бирӕ хатт вӕййы ӕмӕ джы Хуыцау бахизӕд, алчидӕр нӕ нӕнизӕй фӕсӕрӕд, фӕлӕ джы вӕййы опухольтӕ дӕр. Сӕр фӕриссы арӕх прединсультный состояние так вӕййы, прединфарктное состояние. Мӕ уый тыххӕй нӕмӕнгӕ хъуамӕ фыццаг бацӕуӕм дохтырмӕ ӕмӕ йӕ дохтырӕн бамбарын кӕнӕм, мӕ дын дохтыр рафысдзӕни хостӕ. Уый ӕддейӕ ма ис мӕнӕ кӕрдӕджытӕ дӕр, кӕцытӕ ӕххуыс кӕнынц сӕры рысты рӕстӕджы. Фӕлӕ уал уӕддӕр нӕмӕнгӕ хъуамӕ дохтырмӕ бацӕуӕм, мӕнӕ нӕ дохтыр базона, сӕмӕ риссы нӕ сӕр. Сӕры сосудтӕ дзӕбӕх куыннӕ кусынц мӕ сӕ туг дзӕбӕх куыннӕ фӕсӕмбайдау. Сужение сосудов головного мозга. Сӕр риссы йе дӕр тынг. Остеохондроз куы вӕййы, уӕддӕр та сӕр риссы тынг. Мӕнӕн уый тыххӕй мӕ бон у мӕ уын зӕгъон мӕнӕ ахӕм рецепт. Кӕсынӕн сисджени нӕ сӕры рыстытӕ иу боныстӕй дӕр. Мӕнӕн нӕ давление дӕр снормализовать кӕнджысты. Кӕд нын бессонница ис, уӕд нын нӕ бессонница дӕр сраст кӕнджысты. Ерын кӕд уӕ цуры ручкъатӕмӕ гӕххӕтт исы, уӕд уӕ бон у ме афыссат. Уый тыххӕй мӕ мынӕй ӕз тынг сындӕггай зӕгъджынӕн. Ме алчидӕр суспеват кӕндженис ныффыссын. Аразӕм афтӕ. 100 миллилитр нӕ хъӕуы настойка валерьяни. Уӕййаг ис. Аптекаты дӕр и. Нӕ бон у, кӕд нӕ зивӕг кӕнӕм, ӕдӕй уӕлзагӕн нӕхӕдӕг дӕр ӕртонӕм уыцы кӕрдӕг, мӕ сӕ нӕхӕдӕг саразӕм, мӕнӕ ныджысты ноджы хуыздӕр. Настойка эвкалипта, уый дӕр 100 миллилитр. Настойка пиона 50 миллилитр. Ардӕм ма нӕ хъус ӕрдарӕм Ирӕн. Настойка пьона 50 миллилитр сӕй тыххӕй у. Уый тыххӕй мӕ настойка пьона адӕймагы нервтӕ кӕны сабыр. Уый тыххӕй уый фӕкъаддӕр кодтам, цӕмӕй уый уа цъусдӕр. Настойка пустырника 100 миллилитр. Настойка мяты перечной 50 миллилитр. Перечная мята у мӕнӕ хуылызы бынӕтты шы йед зайы, быдырты шыпит нӕ зайы. Хай хуыйны перечная мята. Фӕлӕ йын куыннӕ уа, уӕд хӕзарон, хӕзарон мятъайӕн дӕр ницы у. Настойка боярышника 100 миллилитр. 10 штук гвоздики. Уый дӕр уӕййаг ис. Одна столовая ложка меда. Иу хӕрӕнуидыг мыд. 10 грамм порошка имбиря. 10 граммы та имбирь. Хадон иууылдӕр схӕццӕ кӕндзыстӕм иумӕ. Ныккодтам сӕ авгӕй мигӕнӕны мӕ сӕ бавӕрдтам талынг ран. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ иуӕй райсдзыстӕм, ссӕгъддзыстӕм ӕй, мӕ та сӕ фӕстӕмӕ бавӕрдзыстӕм. Афтӕ рацӕудзӕни дыууӕ къуыри. Дыууӕ къуырийы фӕстӕ райсдзыстӕм ацы смесь мӕ йӕ хӕрыны уидыгӕй хӕрдзыстӕм бон ӕртӕ хатты. Мӕ йӕ фендзыстӕм, куыд дзӕбӕх уыдзыстӕм, хӕуи. Сӕры рыст дӕр фесӕфдзӕнис. Нӕ давлени дӕр сдзӕбӕх уыдзӕн. Кӕд ацы хосы нозыны размӕ махӕн зын уыди нӕ бӕрзӕй иуырдӕм азилын кӕнод, иннӕрдӕм разилын, уӕд ӕй фӕхатдзыстӕм, уый дӕр нын кӕй фенцондӕр уыдзӕнис, ӕви? Фӕхатдзыстӕм ма ноджы хӕуи дӕр. Мӕнӕ кӕддӕр кӕд нӕ зӕрдӕ джиз дардта мӕнӕн спазмтӕ уыди, уӕд нын уыдон дӕр сисджын. Мӕ нӕхи афтӕ тынг дзӕбӕх фӕхатдзыстӕм, уый тыххӕй мӕ алкӕцы адӕймагӕн дӕр йе нӕниздзинад лӕууы йӕ нервтыл. Мӕ махӕн нӕ нервтӕ сабыр куы нӕ уой, мӕ нӕ нервная система дзӕбӕх куы нӕ куса, нӕ сӕрмӕ туг дзӕбӕх куы нӕ сӕуа, мӕ нӕ зӕрдӕйы тугдадзинтӕ дзӕбӕх куы нӕ уой, уӕд нӕхи къанисна тынг уонгсаст хатдзыстӕм. Афтӕ нӕм фынӕй нӕ йӕхимӕ ласдзӕни. Уыцы рецептӕн гӕнӕн нӕй мӕ уыцы хостӕ мах баназӕм рулыл куы бадӕм уӕд. Уый тыххӕй мӕ гӕнӕн ис ма фынӕй уӕм рулыл мӕ уый та мах дзӕбӕх хъуыддагмӕ не ркӕндзӕнис. Нӕй гӕнӕн мӕ компьютертыл куы бадӕм ӕддӕрджы баназӕм. Куысты дӕр, фӕлӕ райсом хӕдзары куы уӕм ӕмӕ изӕры дӕр фынӕйы размӕ куы баназӕм, уӕд тынг дзӕбӕх ӕххуыс кӕны ашы рецепт. Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ алӕвӕрды райдайӕны уын куыд баныфсӕвӕрдтам, уымӕ гӕсгӕ нӕм ныртӕккӕ студимӕ ӕрбахызт нӕ республикӕйы рӕсугъддӕр сылгоймӕгтӕй иу, удӕй рӕсугъд, бакастджын, дзырдарӕхст ӕмӕ зондджын, нӕ телеуынынады уарзон диктор Гӕбӕраты Иринӕ. Алы боны гас нӕм цу, Иринӕ. Бузныг, Арина, дӕ бон хорз. Дӕ рӕсугъд цӕстытӕм кӕсгӕйӕ, мӕхицӕн нал арын бынат. Дӕ мидбыл бахудтмӕ бӕлгӕйӕ, мӕ риуы ссудзы пиллон арт. Иринӕ, раргом ма нын кӕ дӕ рӕсугъддзинады, де взонгады сусӕгдзинад. Цы хӕрыс, цы нуазыс? Арина, тынг ӕхсызгон мын уыди, ныртӕккӕ дын дӕ зард дӕ аив хъӕлӕс кӕй фехъуыстон, уый. Фырдиссагӕй мӕ мӕ ныхӕстӕ дӕр айрох сты мӕ кӕд телекӕсджытӕн хуыздӕр ныхӕстӕ мӕ аивдӕр ныхӕстӕ мӕ бон зӕгъын нӕ бауӕддӕр-иу мын бахатыр кӕнӕд. Фӕлӕ мӕ бынтондӕр сыфсӕрмы кодтой. Ныртӕккӕ шы диссӕгтӕ загътай, уышы ныхӕсты аккаг нӕ уыдтӕн. Ӕз дӕр дӕн мӕнӕ алкӕй хуызӕн, мӕнӕ ныртӕккӕ мӕ алыварс чи ис, уышы адӕмимӕ ницӕмӕй нӕ хицӕн кӕнын. Хӕргӕ дӕр уыдон шы кӕнынц, ӕз дӕр уый, нозгӕ дӕр уыдон шы кӕнынц, ӕз дӕр уый. Ӕндӕр мӕм бынтондӕр ницы ис, мӕхицӕй цӕмӕй раппӕлон ӕви. Ома уый дын у ӕрдзӕй лӕвӕрд. Ӕрдзӕй лӕвӕрд у, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг Хуыцауӕй куыд рафӕлдисын байдауы, афтӕ вӕййын байдауы. Фӕлӕ ацы фарсты тыххӕй мӕ уӕддӕр фӕнды мӕ фиппаинаг зӕгъын, кӕддӕр фарон иу сылгоймагыл амбӕлдтӕн, йӕ тынг рагӕй нӕ федтон. Мӕ мӕм мӕнӕ ды цы фарст радтай, уый дӕр мӕм Ӕусы фарст радта. Мӕ фӕтыхстӕн, фӕлӕ йын стӕй загътон, зӕгъын, ма мӕм фӕхъыг у, жуапп дын кӕнджынӕн, зӕгъын, Сӕрӕнбонты никӕмӕ нӕ хӕлӕг кӕнын, никӕй ӕвзӕрдзинадмӕ нӕ бӕллын. Ӕхсӕв бафынӕй вӕййын байдон, ӕрмӕстдӕр Хуыцаумӕ скувгӕйӕ. Нӕ зонын, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн дӕр стыр нысаниуӕг ис. Иринӕ, ды фыццаг ӕрбацыдтӕ хӕдбар телеуынынадмӕ, уый фӕстӕ кусынмӕ ахызтӕ паддзахадон телеуынынадмӕ. Дикторы куыст бӕрндзинад хӕссы йемӕ, бӕлвырдӕй йӕ зонӕм не ппӕт дӕр, ӕмӕ уӕд уыцы къахдзӕфӕй дӕхи куысты цы фӕивта? Ӕнцондӕр дын уыд хӕдбар телеуынынады ӕви? Арина хӕдбар телеуынынадмӕ куы ӕрбацыдтӕн кусынмӕ, уӕд бынтон ӕвзонг уыдтӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, телеуынынады куыст уӕд бынтондӕр ничи не мбӕрста. Нӕ йӕ зыдтон, мӕ разы цы хӕс лӕууы, куыд хъуамӕ дарон мӕхи экраныл, куыд кусон. Уӕд нын куыстӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмбӕлон уавӕртӕ нӕ уыдис. Уӕдӕй нырмӕ нӕ ӕхсӕнады сӕрды дӕр, нӕ телеуынынады куысты дӕр, нӕ архайды дӕр бирӕ фӕивта. Сӕрд размӕ цӕуы, нӕ куыст дӕр фӕхуыздӕр ис, нӕ уавӕртӕ дӕр фӕхуыздӕр сты. Ды дӕхӕдӕг дӕр ам куыстай мӕ ӕмбарыс, уӕды рӕстӕгмӕ еныры рӕстӕгӕн иумӕ абарӕн дӕр кӕй нӕй. Хӕдбар телеуынынадӕн йӕ ном дӕр йӕ уӕлӕ ис, хӕдбар. Уым, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, авналӕнтӕ уӕрӕхдӕр уыдысты. Паддзахадон телеуынынад та паддзахадон телеуынынад у. Алцы зӕгъӕн нӕй эфирӕй. Алчидӕр йӕ хъуыдытӕ йӕхи мидӕг хъуамӕ дара ӕмӕ паддзахады интерестӕ Ома ӕмбӕлон фӕлгӕтты дзурай. Хо, паддзахады интерестӕ цы ис, уый та дзурӕм паддзахадон телеуынынады экранӕй. Иринӕ, ӕз дӕ нӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ тынг хорз зонын. Цӕргӕ дӕр кодтам нӕ горӕты микрорайонтӕй иуы, стӕй ахуыр кодтам иу скъолайы, хоры дӕр зарыдыстӕм иумӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй ма стӕй уый фӕстӕ та нӕ нӕ хъысмӕт фембӕлын кодта, ӕрбаввахс та нӕ кодта хам, Целеуынынады бӕстыхайы. Уыимӕ иумӕ ма нӕ чызджытӕ дӕр бацыдысты иу факультетмӕ, иу курсмӕ ӕмӕ сты хорз ӕмбӕлттӕ. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ телекӕсджытӕ тынг цымыдис кӕнынц, Иринӕ йӕ сабибонты цӕмӕ бӕллыд, чи дӕ фӕндыд суӕвын, скъолайы предметтӕй фылдӕр кӕцы уарзтай ӕмӕ дохуыргӕнджытӕй дын уӕлдай хъӕрмуддӕр ахаст кӕцымӕ уыд? Арина, Куы ныхас кодтай, уӕд дӕм хъуыстон, фӕлӕ мӕ хъуыдыты мӕ ивгъуыдмӕ ацыдтӕн. Ӕрымысыдтӕн мӕ сабибонтӕм, ме скъолайы бонтӕ, куыд ахуыр кодтам, куыд-иу фембӕлдыстӕм. Иу скъолайы ахуыр кодтам, Марина, мӕ тынг хъуыды кӕныс, цы хуызӕн ахуыргӕнджытӕ нын уыдис. Мӕ ивгъуыдмӕ куы акӕсын, уӕд мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, мӕнӕ мӕ ацы предметы ахуыргӕнӕг цӕмӕйдӕр фӕхъыг кодта. Мӕ зӕрдӕйы баззадис ӕрмӕстдӕр хъармдзинад алкӕмӕй дӕр. Ирон ӕвзаг нын бауарзын кодта, дӕхӕдӕг ӕй тынг хорз зоныс, дзӕнӕттаг Къӕбулты Ася Федоры чызг. Тынг йӕ мадзӕлттӕ дӕр ын хъуыды кӕныс, куыд ирдӕй ӕвдыст цыдис ирон зинад уыцы мадзӕлтты. Ӕмӕ уый сывӕллоны сайдагъ кӕны уарзондзинадыл мадӕлон ӕвзагмӕ. Ӕмӕ йын абон дӕр нӕ сӕр, нӕ сӕрӕй ныллӕг кувӕм. Йӕ рынчынӕй дӕр-иу нӕм арӕх фӕзырдта, арӕх нал нын бантыстис ӕмӕ йӕ рынчынӕй федтаиккам, фӕлӕ Уигъгъӕл махӕй чи уыдис, мӕ адӕймаг афтӕ ӕвиппайд фӕуыдзӕнис. Нӕ директор Зӕгъойты Иса Григолы фырт бауарзын мын кодта уырыссаг ӕвзаг университетмӕ дӕр филологон факультетмӕ бацыдтӕн. Уый тыххӕй мӕ мӕ Стӕм къласы куы ахуыр кодтам, уӕд нын уый лӕвӕрдта уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы урок. Ӕмӕ зӕдтӕ басӕуын та афтӕ худинаг мӕм касти. Мӕ сывӕллон ӕддӕр сывӕллон у, алы хатт дӕ кӕмфӕнды ахуыр кӕнын, фӕлӕ Исак Григолы фырты урокмӕ мӕхицӕн уый бар нӕ дӕттон, цӕмӕй йӕм зӕдтӕ басыдаин. Мӕн абон мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын. Чысылӕй адӕймагмӕ вӕййын байдайы бирӕ рӕсугъд хорз фӕндтӕ, фӕлӕ уыдон ӕрмӕстдӕр фӕндтӕй баззайынц. Фӕндыдис мӕ нырма ахуыргӕнӕг суӕвын, уымӕн ӕмӕ мӕхи-иу дӕсгай раз указкаимӕ ахуыргӕнӕгӕй уыдтон. Хылдӕр-иу сӕм куыннӕ фӕкодтай ахуыргӕнинӕгтӕ? Хылдӕр-иу сӕм куыннӕ фӕкодтон. Райстон-иу тетрӕдтӕ ӕмӕ уыдон дӕр рост кодтон мӕхи тетрӕдтӕ ӕмӕ-иу сӕ рост кодтон, куыд сӕ ӕмбӕрстон, афтӕ. Уый фӕстӕ мӕ фӕндыдис театры актрисӕ суӕвын. Фӕлӕ фӕндтӕй баззадысты уыдон, стӕй телеуынынад куы сырӕзтис нӕ республикӕйы, уӕд ӕрбацыдтӕн ардӕм ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ мӕ сӕрды ӕппындӕр ницы фӕивта, абоны онг дӕр ӕй куыд уынут, афтӕмӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ телекӕсджытӕ мемӕ сразы уыдзысты, ныртӕккӕйы рӕстӕджы ахудын у стыр пайда не нӕниздзинадӕн. Ирина телеуынынад та ӕгасӕй дӕр нывӕфтыд фильмӕй хъавджыдӕр нӕу, ӕмӕ дзы ӕнӕ фӕхудгӕ, ӕнӕ худӕджы цаутӕй нӕ вӕййы. Дӕ зӕрдыл арӕхдӕр цы мысинаг ӕрбалӕууы? Телеуынынады сӕрды, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ ирд мысинӕгтӕ нын ис. Алкӕй кӕсӕй разурджыстӕм, уыйас нын эфиры рӕстӕг дӕр нӕй. Фӕлӕ ӕфсӕрмы кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр разурджынӕн. Возьми адӕм бамбаруй мӕ, базонуй, телеуынынады дӕр адӕм кусы. Махӕн дӕр адӕмы миниуджытӕ ӕмӕ зӕххыл ӕрцӕугӕ саутӕй мах дӕр хызт не стӕм, афтӕ зӕгъӕм. Кӕддӕр ӕрбацыдтӕн мӕстыйӕ куыстмӕ. Мӕ зӕрдӕ ӕнкъард-зинад уыдис. Мӕ куы рбацыдтӕн, уӕд кусджыты сихор кӕнгӕ ӕрбаййӕфтон. Мӕ мӕн мӕ хуыз афтӕмӕй куы федтой, уыдон мӕ иуылдӕр худгӕ уынынц. Мӕ мӕ куы федтой, уӕд мӕм кӕсгӕйӕ баззадысты. Мӕ стӕй мын афтӕ нӕ жургӕ мадам, мӕнӕ куывдтытимӕ сразу мӕ мадам иу бонус. Мӕз дӕр систон мӕ эфиры размӕ, иу стаканӕй сын рарфӕ кодтон мӕ йӕ анызтон. Мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ эмоцитыл карз нозт фӕтых ис. Мӕ алы эфиры размӕ кӕуын райдыдтон. Уый фӕстӕ бацыдтӕн мӕ хъуамӕ ныффыссон мӕ эфир. Ныр кӕуыны фӕстӕ мӕ бон журын дӕр нал у. Нал у мӕ бон журын шыма саразон. Ӕмбарын, мӕн ионӕг адӕймаг дӕр республикӕйы нӕ бамбарджын ис, изӕры эфир куыннӕ уа, уӕд. Ныффыстон, оператор уӕд уыдис Мамытаты Геннади, бамбӕрста мӕ, мӕ уавӕр мын бамбӕрста. Бирӕ фӕбадтӕн студияйы, фенхъӕлмӕ мӕм кастис, цалынмӕ мӕхимӕ ссӕуынмӕ мӕ эфир ныффыссон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ерын компьютертӕй монтаж кӕнӕм ӕмӕ ерын кусын ӕнцондӕр у, фӕлӕ уӕд раздӕр афтӕ нӕ уыдис. Студияйы дын дубль аразӕн дӕр нӕ уыдис. Хъуамӕ сӕ иу хаххыл ныффыстаис. Мӕ мӕнӕн мӕ бон фӕрсын нӕу мӕ та иу объявление бафӕрсын, мӕ та фӕрӕдимӕ та лӕууын. Стӕй та иннӕ объявление бафӕрсын, фӕрӕдимӕ та ӕрлӕууын. Афтӕ мӕ эфир ныффыстон рӕдыдтитимӕ нӕхъӕнӕй. Куыддӕртӕ смонтаж кодтой, изӕрӕй эфиры ацыдис, мӕ уӕд Роберт Петрович уыди нӕ директор. Мӕ Алы хатт дӕр уый сӕрӕй кӕронмӕ эфирмӕ кастис, ницы-иу ирвӕзтис, алы рӕдыд дӕр-иу хъуамӕ федтаид. Мӕ дын ӕнӕмӕнгӕй дыккаг бон загътаид, дӕ рӕдыд знон дынджыр ацыдис ӕвзӕрӕй уый. Мӕ куыддӕр ӕрбацыдтӕн, афтӕ мӕм асинты сӕрӕй журы. Салам дӕр нӕ радта, ныма мын афтӕ. Ира, дысон та дам эфиры фесхъиу-фесхъиу кодтай. Ома, ӕндазгӕ нӕ кодтой. Мӕ уый афтӕ гӕвихо компьютерӕй нӕ куыстой, уӕд динейный монтаж уыди. Мӕ куы ӕндӕгътой, уӕд-иу кӕрӕдзийыл кадр не сбадти, мӕ та-иу экранӕй разынди, куыд фесхъиудта. Ӕз уый куы фехъуыстон, уӕд худӕгӕй бакӕсӕлдӕмсти, йӕхӕдӕг дӕр худын райдыдта. Мӕ рӕтыд бамбӕрстон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕгъын, Сайдзӕн, чи зоны, телеуыннадмӕ кӕсджытӕ нӕ бамбӕрстой, фӕлӕ телеуыннадмӕ кӕсджытӕй саирвӕрздженис. Ирина, мӕнӕн та ныртӕккӕ мӕнӕ хеныр уыд цӕуы радзырдтай мӕ мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыд уӕд сӕ ивгъуыд рӕстӕджыты мӕнӕ иуӕрдӕм ӕрбацыд ӕвзонг лӕппу ӕмӕ-иу дӕлӕ ӕрбахизӕны бадт, цалынмӕ-иу Гӕбӕраты Иринӕ хамыд, уӕдмӕ кӕд-иу райсомӕй изӕрмӕ амыдта, уӕддӕр-иу нӕ ацыд ӕмӕ йын-иу мӕнӕн-иу афтӕ тӕригъӕд чи кодта, уыдон ын-иу ӕгӕрыстӕмӕй дон кӕнӕ кӕрдзыны къӕбӕр дӕр ахастой, фӕлӕ ардыгӕй ӕддӕмӕ нӕ хызт. Цымӕ цы баци уый фӕстӕ уыцы лӕппу? Нӕ йӕ зонын, ацы тӕккӕ мын вӕййы ӕхсызгон. ӕрымысинаг дӕр. Уӕд мӕм ӕхсызгон нӕ касти, херын мӕм худӕг кӕсы, фӕлӕ мӕм уыцы бонты ӕхсызгон нӕ, нӕ кастис, уый тыххӕй мӕ джы тарстӕн. Зӕгъын, адӕймаг афтӕ нӕй гӕнӕн райсом ӕрбасауы мӕ суанг изӕрмӕ телеуынынады дуары раз фӕбада, уый мӕм раст нӕ каст. Фӕлӕ ныр азтӕ куыд рацыдис, афтӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕд ӕрбахизӕны хъӕрмуд дӕр нӕ уыд, Уӕд ӕрбахизӕны зымӕджы дзы уыд тынг уазал. Уазал. Уый дӕр банысан кӕнӕм. Банысан ӕй кӕн, Арина. Хевӕд ӕрбацыдтӕн нӕма кусынмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, нӕуӕг сӕсгом куы федта, уӕд ӕм исты ӕхсызгон тӕлмӕнтӕ сӕвзӕрдис йӕ зӕрдӕйы, нӕ йӕ зонын. Фӕлӕ дын ӕй раст зӕгъджынӕн, арӕх мын рымысынч ус шоуы, афтӕ дын ӕй зӕгъджынӕн мӕ-иу хӕзормӕ дӕр нӕ уӕндыдтӕн, уӕд хой рухс дӕр нӕ уыди, мӕ иу ӕрдӕгӕхсӕвтӕ мӕм баззадыстӕм, ӕнхъӕлмӕ-иу кастыстӕм хӕус сахаттӕм, кӕсы сахат иу иу сахат уыди, дыууӕ сахат уыди, рухс нын кӕд баиу кӕной, цӕмӕй алӕвӕрдтӕ смонтаж кӕнӕм ӕмӕ изӕры эфир ссӕуа. Мӕ-иу мӕ арӕх уӕд ныммӕ телеуынынады куыстон. Мӕ-иу мӕ ӕмбӕлттӕ чи уыдысты, Пухаты Алла, Кокойты Мзия, Турманты Вадим, уыдон дӕр-иу изӕрмӕ мӕ цуры фӕбадтысты ӕмӕ-иу мӕ стӕй ахизын кодтой хӕзормӕ, талынгимӕ хӕзормӕ скодтой. Ай-иу хъуызгӕ-хъуызгӕ уӕддӕр ссыдис ӕмӕ хъуамӕ фена, кӕдӕм басыдтӕн мӕ, кӕм сӕрын мӕ хӕзор кӕм ис. Ахӕм уый дӕр уыдис. Ирина, ӕмӕ та ногӕй ӕрыздӕхӕм дӕ бинонты цардмӕ. Дӕ чызг Элинӕ, хъӕбулты хицау, дӕ фырт Мансур дӕр йӕ амонд ссардта, ноджыдӕр дын амондджын уӕд. Фӕлӕ нӕ телекӕсджытӕй бирӕтӕ афтӕ ӕнхъӕлынц, Иринӕ нӕдӕр хӕргӕ кӕны, нӕдӕр нуазгӕ, ӕхсӕв дӕр вӕййы хам, исӕн камерӕйы раз. Ӕмӕ уӕд цымӕ Иринӕ хӕдзары куыд бинойнаг, мад, къӕбицы ӕфсин, хӕринаггӕнӕг, ӕфснайгӕ дӕр куыннӕ кӕныс, уӕд сӕ Иринӕ та цавӕр у? Алы сылгоймаджы раздӕр цы хӕстӕ лӕууы, уыцы хӕстӕ ӕз дӕр ӕххӕст кӕнын, уый тыххӕй мӕ ӕз дӕр иннӕтӕ, иннӕтӕй ницӕмӕй хицӕн кӕнын. Уыдон сӕ куыстмӕ куыд сӕнчыз дӕр, афтӕ мӕнӕн та телеуынынады амонӕгӕй кусын мӕ куыст у. Хӕдзары афтӕ зӕгъджынӕн бузныг Хуыцауӕн амондджын сылгоймаг дӕн. Мӕ сывӕллӕттӕ ссардтой сӕ амонд, амондджын нана дӕн. Мӕ хӕдзарон митӕ ныртӕккӕ мын чындзис ӕххуыс мын кӕны, фӕлӕ уый размӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иууылдӕр алцыдӕр мӕхимӕ кастис мӕ мӕхимӕ хаудта. Хӕдзары мӕнӕ ерын дӕ разы куыд, куыдӕй бадын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕмӕй нӕ фӕбадын байдауын. Иуӕй хатт райсом куы сыстын, нӕдӕр ӕрмӕстдӕр мӕ хъуынтӕ сисын байдауын, ӕлхынцъ кӕнын байдауын мӕ сӕрыл ӕмӕ афтӕмӕй расу-басу кӕнын байдауын хӕдзары. Иуӕй хатт мӕм исчи куы рбахойын байдауы, уӕддӕр хӕдзар исчи куы уӕд ӕм ӕз нӕ рахизын байдауын, зӕгъын, ма мӕ фӕтӕрса. Хӕринаг кӕнын уарзын, фӕлӕ хӕрын тынг бирӕ нӕ уарзын. Уый тыххӕй мӕ мӕ мад-иу мӕм мӕ чысылӕй фӕстӕмӕ хыл кодта. Дӕхӕдӕг, дам, куыд дӕ? Дӕ абоны онг мын афтӕ фӕжуры, дӕ сывӕллӕттӕ дӕр, дам, хирын дӕхи хуызӕн сты, хӕрдмӕ сӕхи тынг не ппарынч. Мӕ уый ӕвӕццӕгӕн бынтон хорз дӕр нӕ вӕййы байдауы. Иринӕ, дӕ хъӕбулты хъомылгӕнгӕйӕ цӕуыл ӕнцой кодтай? Цӕйбӕрц у мады уарзт, мады рӕвдыды тыгъдад? Мады уарзтӕн, ӕвӕццӕгӕн, кӕрон нӕй. Куыд алы ныййарӕг мӕн дӕр афтӕ фӕндыдис, цӕмӕй мӕ хъӕбултӕ бахъомыл уой фыццагдӕр ӕнӕнизӕй ӕмӕ алчидӕр сӕрды йӕ фӕндаг ссара, алчидӕр сӕрды адӕмы рӕгъы ссӕуа, модӕр сӕ фӕстӕ зайуй, модӕр сӕ разӕй лизуй адӕмы рӕгъы. Ӕмӕ Ирын ӕз фылдӕр исты куы зӕгъон, уӕд телекӕсӕг афтӕ зӕгъджини сӕрты дам йӕхи сӕппӕлы. Нӕ ӕппӕлын, ӕппӕлынмӕ мын ӕй мачи райсӕд, фӕлӕ фесты сӕ ахуыр, фесты уӕлдӕр ахуыргӕнӕн дӕттӕ, сӕ амӕндтӕ ссардтой мӕ сӕ алчидӕр сӕ йӕ сӕрды фӕндагыл ацыдис. Мӕ сынерын куы зӕгъын байдауын афтӕ арӕх сын фӕжурын, цы стыр стут, алчидӕр уӕ сӕрды фӕндагыл ацыдис, зӕгъын, мӕнӕ куыд фӕзӕгъын байдауын, зӕгъын, ерын бӕрнжинод мӕхицӕй хъуамӕ сисон. Мӕ зӕгъын, эй мӕн дӕр базут, мӕ зӕгъын, асӕрун. Мосӕуыл мӕт кӕнгӕйӕ. Фӕлӕ нӕ рауайы афтӕ Фӕлӕ дӕр. кӕсӕй рауайы, уый вӕййын байдауы, цӕмӕй сӕ бахудын кӕнон, уый тыххӕй. Иринӕ, уӕлдӕрӕй куыд банысан кодтон, афтӕмӕй дӕ рӕсугъд бакастджын сылгоймаг удӕй рӕсугъд, мидбылхудгӕ, зондджын, уарзӕгой, цингӕнӕг. Ис дын диссаджы ӕмбӕлттӕ, дуг рӕстӕджы адӕмы хорзӕхтӕ ис, ӕмӕ мӕнӕн ныртӕккӕ дын ис фадат, цӕмӕй бузныг зӕгъай кӕмӕндӕр, иу кӕмӕндӕр ӕви цалдӕр сты, кӕмӕн дӕ бафӕндид уыцы арфӕйы ныхас зӕгъын? Арина, дӕ фарстмӕ арф ныхъхъуыды кӕнын кодта. Иу хорзӕх ма мӕ ноджы ис Хуыцауӕй. Мӕ цардвӕндагыл мӕ Мӕ фарсмӕ вӕййын байдауы ахӕм адӕм, кӕцыты уарзын ӕмӕ мӕ кӕцытӕ уарзынц. Мӕ уымӕн стыр нысаниуӕг ис, стыр. Сӕрын нын ӕнцондӕр вӕййын байдауы адӕймаг йӕ циндзинадыл дӕр, йӕ хъыгы дӕр, йӕ сӕр кӕуыл бакъул кӕна, ахӕм адӕм дӕ фарсмӕ куы уой, уӕд уымӕн стыр тых ис. Иунӕг мӕхи никуы хотыдтӕн нӕдӕр бинонты хсӕн, нӕдӕр сордвӕндагыл, мӕ уымӕй дӕр мӕхи амондджын хатын. Бузныг мӕ зӕгъын фӕнды фыццаджыдӕр мӕ ныййарджытӕн, кӕй мӕ схъомыл кодтой, мӕ ӕфсымӕрӕн, мӕ форсмӕ кӕй вӕййын байдауы, мӕ хиуӕттӕн, кӕсытӕ сӕ уарзт хатын ӕрвылбон дӕр, ме мбӕлттӕн кӕсытӕ сты мӕ алыварс, мӕ коллегӕтӕн, се хсӕн мын тынг ӕнцон у кусын. Ӕрмӕст мӕ низ Хуыцаумӕ иу куывд, кӕйдӕриддӕр уарзын, уыдон алы бон дӕр уынон ӕнӕнизӕй ӕмӕ амондджынӕй. Мӕ уыдоны амондӕй ӕз дӕр мӕхи амондджынӕй хатджынӕн. Ӕвзӕр мӕ мачи бамбарӕд, уыдон сты иууылдӕр мӕнӕ мӕ зӕрдӕйӕ цы ныхӕстӕ рацыди, сӕусы ныхӕстӕ. Мӕ мӕнӕ фыццаг фарстмӕ куы аздӕхӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕууыл ӕнцой кӕны, Ӕвзӕр мӕ никуы никӕмӕн нӕ фӕнды, ме алыварс алцыдӕр куы уа, Ирыстон размӕ куы цӕуа, нӕ фӕсивӕдӕн уавӕртӕ куы уа, хуыздӕр уавӕртӕ сӕрынӕн, уӕд уыцы амондӕй мах дӕр хайджын уыдзыстӕм мӕ амондджын уыдзӕни нӕ цард. Иринӕ, дӕ коллегӕты кой ракодтай ӕмӕ мӕн афтӕ абарст куы саразӕм ныртӕккӕйы рӕстӕг, нырыккон дуг ӕмӕ ивгъуыд рӕстӕджытӕ, коллегӕты ахаст дӕумӕ, коллегӕты ахаст кӕрӕдзимӕ, Ныртӕккӕ дзы ис бирӕ ӕвзӕнгтӕ, мӕн ӕрбацӕуынц. Уыдоны дӕр фӕнды бӕргӕ ӕвиппайдӕй куы фӕцайдагъ уаиккой дикторы куыстыл дӕр, амонӕджы куыстыл дӕр, оператор уа ӕви уацхӕссӕг уа. Хауы ахастытӕ мӕнӕ раздӕр ӕмӕ ныртӕккӕ. Мӕнӕ ныртӕккӕ нӕ оператортӕ чи сты, Остъаты Зауыр ӕмӕ Багаты Азиз ӕз кусынмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд сӕ ам ӕрбаййӕфтон кусгӕ. Мӕ ныртӕккӕ ацы студиомӕ куы рбахызтӕн, уӕд ӕй кӕд хъуыды кӕныс, мӕ фыццаг ныхас дӕр хауӕй уыдис. Зӕгъын, шумо хӕдбар телеуынынадмӕ ӕрбахызтӕн, уый тыххӕй мӕ хай уыди хӕдбар телеуынынадӕн йӕ студио дӕр, монтаж дӕр ам кодтой мӕ алцыдӕр нын ам уыди. Аходӕн дӕр ам коддӕр мӕ сихор дӕр ӕмӕ нӕ хъыг дӕр мӕ нӕ шинжинад дӕр иуылдӕр хосы телеуынынады мӕ хосы студиойы ацыдысты. Ныртӕккӕ ӕндӕргъуызон раджабӕхӕй кодтой мӕнӕ хӕсты сауты фӕстӕ, фӕлӕ уӕддӕр мын хӕви баззадис мӕ хъуыдыйы. Фӕсивӕдӕй хъуамӕ зоной, виппайд сӕрды ницы нӕ вӕййы. Ӕз дӕр куы рбацыдтӕн, уӕд телеуынады цыдӕриддӕр куыст уыдис, алцыдӕрджы къӕпхӕнтыл рацыдтӕн. Дикторӕй ӕрбацыдтӕн, фӕлӕ диктор дӕр уыдтӕн, корреспондент дӕр уыдтӕн, мӕхи алӕвӕрдты автор дӕр уыдтӕн. Ныртӕккӕ та ног хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры, уый у бӕрзонд къӕпхӕн телеуынады. Уый тыххӕй мӕ Усы къӕпхӕнтыл куыннӕ рохизой кӕдон ронымодтон, уӕд сразу комкоммӕ эфиры фӕсивӕдӕн рохизын дӕр зын вӕййын байдауы. Уӕды телеуынады кусджытӕ ӕмӕ иннӕ телеуынады кусджытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд мӕнӕ уырыссагау ценностӕ кӕдон фӕхонӕм, хӕудон ӕндӕргъуызон уыдысты. Иннӕ бынтон ӕндӕргъуызон ахӕсдзӕни сӕрдмӕ дӕр, куыстмӕ дӕр. Уӕд мах кӕдӕй хъуыды кӕныс, мӕ куыннӕ хъуыды кӕнджынӕ, нӕ мыздӕй куыстам, нӕ мыздӕй. Нӕдӕр нын кусынӕн уыди уавӕртӕ, нӕдӕр ӕрмӕг исынмӕ куы сыдаис, уӕд дын уыди уавӕртӕ кӕм. Нӕдӕр дын цардуагон уавӕртӕ уыдис. Мӕнӕ-иу гӕххӕттытӕ песы ӕнджӕрстам, афтӕмӕй-иу нӕхи хъарм кодтам. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ерынц фӕсивӕд ахӕм уавӕрты сӕ бон нӕ бауыдженис кусын, мӕ ма мызд дӕр ма исой, уый та ууыл уже ныхас дӕр нӕй. Сӕрд уӕд адӕмӕн адджындӕр уыди, сӕ ахастытӕ кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр уыдысты, хӕларзӕрдӕдӕр уыдысты. Ныртӕккӕйы фӕсивӕдӕн рӕстӕджы сыдимӕ сӕ сӕстынгас дӕр мӕ сӕ ахаст дӕр сӕрдмӕ фӕивта. Мӕ сын кӕрӕдзийы хсӕн дӕр ахӕм ахастытӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, нал ис. Уый тыххӕй мӕ ӕз зонын, хӕларзинадӕн цы хуызӕн стыр нысаниуӕг ис, уарзондзинадӕн цы хуызӕн стыр нысаниуӕг ис. Иннӕ уӕлӕнгай дӕр ӕм дарынц сӕ ахаст мӕнӕ алцӕмӕ дӕр. Иринӕ, мӕнӕ дӕм ныртӕккӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕсивӕды минӕвӕрттӕ дӕр кӕсынц. Бирӕты дзы фӕнды, цӕмӕй уыдон дӕр суой дӕуау рӕсугъд, дзырдарӕхст ӕмӕ зондджын амонджытӕ, диктортӕ. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ сӕ ныфс нӕ хӕссынц, кӕд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ дӕр фесты ӕмӕ мадӕлон ӕвзагыл дӕр сӕрибарӕй дзурынц, уӕддӕр. Ӕмӕ сын цы зӕгъис мӕнӕ экранӕй? Адӕймаг йӕ сӕрдысы фӕнды фӕндаг ма равзара. Профессионалӕй йӕ куыстмӕ ничи нӕ басӕвджинис. Хъуамӕ дӕхиуыл кусай. Шы профессор равзӕрстай, хъуамӕ тырнындзинад дын уа. Мӕнӕ рдӕбонӕй куыд банысан кодтон, фыццаг къӕпхӕнӕй дӕсӕм къӕпхӕнмӕ ничи не сгӕпп кӕнын байдауы, алчи дӕр ыл этапгай фӕсӕуын байдауы фӕстаг къӕпхӕнмӕ. Фылдӕр кусой хъуамӕ сӕхиуыл. Профессор ӕвзӕрстой, уый хъуамӕ уарзой. Сӕ куыстмӕ зивӕггӕнгӕ хъуамӕ ма сӕуой. Рдӕбондӕрӕй куыд банысан кодтам, ӕз зыдтон, ӕз куыстмӕ куы ӕрбацӕуын, хъармдзинад нӕ уыдженис. Уды хъармдзинад чи уыди, фӕлӕ мӕнӕ кусынӕн уавӕртӕ зымӕг уазал ӕрбахизмӕ, уазал хатӕнмӕ ӕрбасу. Уый ӕныры фӕсивӕд ӕхджыгӕн зын сын уыджени ахӕм уавӕрты кусын, фӕлӕ мах фӕндыди кусын. Махӕй бауарзтам телеуынынады куыст. Уый афтӕ куыннӕ уыдаид, уӕд мӕнӕн дӕр фадӕттӕ уыдис ӕндӕр куыстмӕ ссӕуынӕн, фӕлӕ ӕз уӕддӕр равзӕрстон телеуынынад. Нӕ зонын, ӕвӕццӕгӕн хорз бакодтон. Иринӕ, цардвӕндагӕн фӕивӕн куы уаид, уӕд дзы цы аивтаис? Арина, тынг хорз фарст у. Ӕрдӕбонӕй банысан кодтон, зӕгъын, ӕз мӕхи нымайын амондджын сылгоймагыл. Амондджын сылгоймаг, ӕвӕццӕгӕн, йӕ сӕрды бирӕ ницы фӕивид. Цыдӕр рӕстӕг уыдис ӕмӕ уырысы дӕр асырдтӕн, фӕлӕ-иу мӕ фыны дӕр уыдтӕн Ирыстоны. Уӕд Ирыстоны уӕззау уавӕр уыдис, мӕ уырысы бирӕ нӕ уыдтӕн чысыл рӕстӕг. Фӕлӕ куы рсыдтӕн ӕмӕ мӕнӕ нӕхирдыги хуссар фарсмӕ куы рахызтӕн тъунелӕй, гъеуӕд сулӕфыдтӕн, афтӕ мӕм кастис. Гъеныр мӕ нӕ улӕфыдтӕн, арв дӕр мыл бынмӕ ӕнцадис. Стӕй цыма бӕстӕ райхӕлдис, алы къутӕр дӕр, алы бӕлас дӕр уарзтон. Ӕмӕ хӕуи фӕивынмӕ куы фӕндыдаид, уӕд ӕвӕццӕгӕн фӕивтаин. Фӕлӕ нӕ мӕ фӕндыдис ме взонджы бонты дӕр цыдӕр фӕивон, Ирыстонӕй искуыдӕм ацӕуон сӕрынмӕ. Уарзын мӕ Ирыстоны, уарзын мӕ адӕмы, мӕ ма мын Хуыцауӕй иу сорт лӕвӕрд куы уыдаид мӕ мӕм ахӕм фарста куы радтаид, кӕм дӕ фӕнды цы бӕсты дӕ фӕнды сӕрын, уӕддӕр загътаин Ирыстоны. Ӕрмӕст ма мӕ фӕнды зӕгъын фӕсивӕдӕн, цӕмӕй уыдонӕн фылдӕр рӕстӕг уыдженис Ирыстоны сындижын кӕнынӕн ӕмӕ цӕмӕй кусой сӕхиуыл, размӕ цӕуой, хуыздӕр ахуыр кӕной, уый тыххӕй мӕ фидӕны Ирыстоны хъӕуы зӕнджын профессионалон кадртӕ. Ӕмӕ нӕ абоны фембӕлды сӕйрагдӕр фарст дӕ бӕллиц, дӕ фӕндиӕгтӕ ныридӕгӕн. Ӕрдӕбон дӕр ӕй куыд банысан кодтон, мӕ бӕллиц у, цӕмӕй мӕ уарзон адӕм, Ирыстоны адӕм иуылдӕр уой ӕнӕниз ӕмӕ ӕнӕмаст. Макуал ныл ӕруазӕд йӕ дӕрзӕг къух, мауал дӕр коронавирус, мауал дӕр шы низтӕ парахат кӕнынч, уыдон. Хызт уӕм фыдбылызтӕй, Ирыстоны адӕмӕн сӕ сӕрд уӕд рӕсугъд арвы бын. Мӕнӕ шы хӕдбарзинадмӕ бӕллыдыстӕм, хӕусы хӕдбар Ирыстоны алы бинонтӕ дӕр, алы адӕймаг дӕр сӕрынӕй бафсӕдӕд. Хӕу-иу ме стырдӕр бӕллиц Цы ныртӕккӕ. хӕстӕт дӕ бӕллиц, дӕ фӕндиӕгтӕ, Иринӕ, Хуыцау дын ноджыдӕр бирӕ тых раттӕд ӕмӕ дын стыр бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ, уый тыххӕй. Арина, сымахӕн дӕр бузныг, кӕй мӕ саккаг кодтат, кӕй мӕ ӕрбахуыдтат уӕ рӕсугъд алӕвӕрдмӕ. Кӕд мӕ ныхӕстӕ исты кӕстыты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис, уӕд-иу мын ӕй бахатыр кӕнӕд. Ног хабӕрттӕ не сты, ныртӕккӕ мӕнӕ мах куыд чысылӕй фӕстӕмӕ хӕлӕрттӕ фембӕлдыстӕм ӕмӕ хъарм ныхӕстӕ фӕкодтам кӕрӕдзийӕн. Бузныг дын, Иринӕ. Бузныг сымахӕн дӕр. Ивгъуыд ӕнусы ӕндидзыдта размӕцыд Хуссар Ирыстоны автономон область 1930 азтӕ. Историон зонӕдты кандидат, этнограф Хъуылымбегты Роберт бацӕттӕ кодта цымыдисон ӕрмӕг. Бакӕсӕм ӕм иумӕ. Хуссар Ирыстоны проблемӕтӕ сӕ уыдис транспортон проблемӕ. Сӕмӕ горӕтӕй хъӕмӕ ныццыдысты, уый тыххӕй стыр фыдӕбӕттимӕ уыдис архайын, уый тыххӕй мӕ нӕ цыдысты машинӕтӕ, нӕ уыди автобустӕ. Кӕд-иу уыди мӕнӕ фаэтон кӕй хонын чай кӕнӕ афтӕ исчи зонгӕ бӕхуӕрдоны фӕсайстай кӕнӕ дӕхицӕн бӕхуӕрдаид, уӕд гӕймӕ бахӕццӕ уыдаис, дӕхуӕдтӕг та сарӕзтаис, кӕнӕ та хицауады кусӕг куы уыдаис, хицауадмӕ уыдис рог автомашинӕтӕ. Июлы мӕй фыццаг хатт Жаумӕ байдыдта ссӕуын регулярон ӕгъдауӕй рог автомашинӕ. Ну, автобус нӕ уыдис, фӕлӕ дӕр уыди гӕнӕн ассӕн бони хатт Жаумӕ, Рукъмӕ мӕ фӕстӕмӕ. Йӕ шофыр уыдис Плиты Лади, мӕ машинӕ уыдис аст бынаты. Афтӕ чысыл автобусы нымад цыдис. Ну, бафыстаис сӕмбӕлди уыдонмӕ, дӕхуӕдӕг та сарӕзтаис Жауы дӕр, Рукъы дӕр мӕ Цхинвалы дӕр. Цхинвалмӕ-иу ӕддагон азлӕг куы ӕрбастисетти, зӕгъгӕ, Калакӕй, Цӕгат Ирыстонӕй, уӕлдайдӕр та Мӕскуыйӕ адӕм тынг цин кодтой, тынг цымыдисимӕ ӕмбӕлдысты уазджытыл, фӕлӕ июлы мӕйы ссыдис ноджы диссагдӕр хабар. Цхинвалмӕ ссыди францӕй уазӕг. Уый уыди зынгӕ французаг фыссӕг Анри Жид. Йӕ арӕзта зылдис нӕхъӕн советон хицауадыл, ӕрцыдис Гуырдзыстонмӕ дӕр, мӕ Хуссар Ирыстоны фысджытӕ фӕхуыдтой Цхинвалмӕ. Ссыди уазӕг, кадимӕ райстой, фынг дӕр дзы куыннӕ уыдаид, фембӕлдтӕ дӕр дзы куыннӕ уыдаиккой, Жаумӕ дӕр бакодтой ӕрдзы хъӕбысмӕ, кадмӕ ӕгъдаимӕ сӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаимӕ. Афтӕ уыди официалон хай дӕр, советонӕн фыццагӕм скъола ахуыргӕнинаг Тыбылты Аза дидингутӕ балӕвар кодта французаг фыссӕгӕн. Афтӕ ма фӕистой къамтӕ ӕмӕ стӕй стыр хорз хъуыдытимӕ фӕстӕмӕ аздӕхтис французӕй уазӕг, францӕй уазӕг йӕхимӕ нымад Тбилисмӕ, стӕй Мӕскуымӕ, стӕй та Парижмӕ. Августы мӕй Хуссар Ирыстоны сӕрмагондӕй Цхинвалы ӕрхуынди Сталинир байкодтой аэроклуб. Уымӕн йӕ бынат уыдис мӕнӕ раздӕр уыди ипподром, бӕхтӕ кӕм дугъ кодтой, тӕккӕ рӕстӕджы мӕнӕ микрорайон Московский кӕй хонынц, сӕ бынаты. Уырдӕм райстой ӕрыгон фӕсивӕды, уым сӕттӕ кодтой ӕрмӕст самолет скъӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма техниктӕ дӕр, парашютисттӕ дӕр. Уыди фыццаг ӕрсидты, фыццаг ӕмбырды, фыццаг райсты 35 адӕймаг, уыдон нымӕц уыдысты лӕппутӕ дӕр, чызджытӕ дӕр. Фыццаг хӕдтӕхӕг скъӕрӕг уыдис Тасойты Александр. Нӕхъӕмӕй сын нымад уыди хӕдтӕхӕгмӕ, сентябры мӕй сын радтой хӕдтӕхӕг, ӕртахтис бынатмӕ. Уый уыди У-2 Поликарповы арӕзт самолет. Мӕ цъусгай-цъусгай байдыдтой ахуыр кӕнын, тӕхын Хуссар Ирыстоны фӕсивӕд. Уый ссӕдз ма сентябры мӕйы ссыдис афтӕ ӕвирхъау ӕрдзы фӕзынд, ноджы ма иу ӕрдзы фӕзынд сӕрдастӕу сентябры сӕрды кӕрон сентябры райдианы Цхинвалы мӕ Хуссар Ирыстонимӕ ӕруарыдис мит. Къуыдаргоммӕ та ссыди зӕйтӕ. Уый сентябры мӕй райдиан. Зӕрӕдты йед афтӕ загътой, ас хъуыддаг хорзмӕ не ркӕнджын хӕрзӕбонӕн нӕ Ирыстонӕн, стӕй дӕр афтӕ рацыдис. Уый тыххӕй ма райдыдтой репресситӕ, политикон репресситӕ. Нымбар райдыдтой Мӕскуыйы, афтӕ схуынгӕ Зиновьевмӕ Каменевы блокы ныхмӕ уыдис тӕрхон арӕзт тӕрхондоны, сӕ ныхмӕ ссыдис тӕрхон, хсӕрдӕс адӕймаг уыдысты ахст, ӕфхӕрд ӕмӕ сын рахастой мӕлӕты тӕрхон. Уый фӕстӕ репресситӕ адарддӕр сты, мӕ байдыдтой ӕфхӕрын Хуссар Ирыстоны сӕ севарсхӕсджытӕ чи уыдысты, уыдон. Иу сахуыссын кодтой, ома Троцкий вварс хӕсджытӕ сты. Троцкий уыдис ахӕм Лев Троцкий, советон хицауады архайӕг, СНГ архайӕг, ныхмӕ вӕрдӕн уыди Сталинимӕ. Уыцы политикон архайды Сталин фӕтыхджындӕр ис, ӕмӕ Троцкий хицауадӕй ӕддӕмӕ ӕрвыст ӕрцыди советон хицауадӕй, Сардинӕмӕ Европӕйы, стӕй Мексикӕйы, фӕлӕ ӕддӕр уыдыги йе знаггад хъуыддӕгтӕ нӕ уагъта. Амындис йӕ фӕстиуджытӕ, йе вварсхӕсджытӕ ӕмӕ уыдон байтой ӕфхӕрын. Уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны чи уыдис, уыдон дӕр. Уыдонмӕ бахаудысты бирӕ адӕм, аххосджынӕй, наххосджынӕй, зӕгъгӕ, ахӕм зынгӕ архитектор уыдис Абгар Тер Степанов. Уый проектмӕ гӕсгӕ сарӕзтой театр, уый проектмӕ гӕсгӕ сарӕзтой мӕнӕ абоны националон националон музей кӕсуӕ у, бирӕ бӕстыхӕйттӕ, сӕрмагонд бӕстыхӕйттӕ Хуссар Ирыстон Цхинвалы. Ӕмӕ ма уый проектмӕ гӕсгӕ сарӕзтой, мӕн абон парламент кӕм ис, ай бӕстыхай дӕр. Мӕ диссаг иумӕ афтӕ йӕ куы ркӕсай дамгъӕ Т хуызӕн у, йӕ конструкци, йӕ проекцийӕ, уӕд куы ркӕсай мӕ фӕххуысджын кодтой, ома ацы бӕстыхай сарӕзтой, сӕмӕ Троцкий ном баззайы ӕнустӕм. Ома Т Троцкий йӕ мыггагы фыццаг дамгъӕ, мӕ уый тыххӕй бафхӕрдтой, мӕ ӕрчахсын кодтой. Фӕбадти цалдӕр азы, фӕлӕ йӕ амондӕн ӕхст не рцыдис, ӕрыздӕхти фӕстӕмӕ ӕмӕ дарддӕр йӕ хорз хъуыддӕгты арӕзта. Ӕрмӕст ӕй адӕм нӕ бафхӕрдтой, уымӕ бафхӕрдтой бирӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ Хуссар Ирыстоны. Ноябры мӕйы йӕ радон театралон сезон бакодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон театр. Уыдон артисттӕ равдыстой спектакльтӕ, уыдон нымӕцты спектакль Къоста, спектакль Арсен ӕмӕ афтӕ ма Горькийы пьесӕтӕ цалдӕр. Фӕлӕ сезон бирӕ нӕ дарддӕр уый тыххӕй ӕмӕ декабры мӕйы фондзмӕ ссӕдз адӕймагы театры архайджытӕ ацыдысты Ленинградмӕ театралон училищемӕ. Декабры мӕйы ма уагъд ссыдис Уӕлдӕр Советы съезд, ӕстӕм съезд цыран райстой, фидар кодтой ног конституци, афтӕ схуынгӕ Сталины конституци, уымӕ гӕсгӕ Советон Цӕдисы республикӕтӕ нымӕц фӕфылдӕр ис, раздӕр уыдысты хсӕз, систы иуӕндӕс. Сӕрмагонд республикӕтӕ систы Азербайджан, Сомихстон ӕмӕ Гуырдзыстон, раздӕр уыдысты Закавказон Федерацийы сконды. Фӕлӕ хъыгагӕн, Хуссар Ирыстон куыд раздӕр, афтӕ баззадис Гуырдзыстоны сконды. Афтӕмӕй уыдис ахӕм хабӕрттимӕ уыди баст 1936 аз. Ныр та экранты размӕ хонӕм нӕ чысыл хӕлӕртты. Бакӕсӕм мультфильммӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ӕнӕпайда. Ницы дзы зыны. Уымӕй ницы рауайдзӕн. Тынг талынг дзы у, тынг. Мӕн аххос у алцыдӕр. Нӕ хъуыди хӕдзарӕй цӕуын. Мӕн аххос, мӕн аххос у, Флин. Юджин. Цы? Мӕ ном у Юджин Фитцерберт. Исчи уӕддӕр хъуамӕ зона. Мӕнӕн та кӕлӕндзыккутӕй куы фӕзарын, уӕд рухс фӕуадзынц. Цы? Мӕ дзыккутӕ! Диссаг сты, зарын, уыдон рухс уадзынц. Хуры ирдгӕ тын дары ссар фӕндаг. Дзыккутӕ рухс уадзынц. Ӕгас стӕм. Ӕгас дӕн. Йӕ дзыккутӕ рухс уадзынц. Юджин. Нӕ мӕ уырны. Юджин. Куыд ӕй уадзынц рухс? Юджин. Цы? Ӕрмӕст рухс нӕ уадзынц. Ай та цӕуыл худы? Амардзынӕн ӕй, амардзынӕн Райдеры. Ӕрцахсын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ паддзахы худ байсы. Цом! Ӕви фӕгуырализ-бализ кӕнын, ӕрра куыйтау цъилау зилын ӕмӕ иу чысыл сӕрӕй акусын. Бауырнӕд уӕ, уый дзы ницӕмӕн хъӕуы. Кӕд уӕмӕй уӕлдай ницуал хъӕуы, уӕд фӕндараст. Ӕз та уын ӕндӕр цыдӕр бацамонынмӕ хъавыдтӕн. Мин хатты хуыздӕр. Ахӕм ӕхцатӕ уӕ фыны дӕр нӕ федтат. Цӕй цард мӕнгард у. Паддзахы худ дӕр уӕ фаг у. Цымӕ дзы и? Ӕз уын райдерӕй маст сисын кӕндзынӕн. Нӕ йӕ мбарын, цы кусыс, уый. Дӕ дзыккутӕй мӕ рынчын къух цӕмӕ тухыс? Хатыр. Райхъус. Ӕрмӕст, ӕрмӕст ма фӕтӕрс. Flower clean and glow. Let your power shine. Make the clock reverse. Bring back what once was mine. Heal what has been hurt. Change the fate's design. Save what has been lost. Bring back what once was mine. What once was mine. Дӕхиуыл фӕхӕц. Ӕз, ӕз, ӕз ӕнцадтӕн, нӕ уыныс, ӕз ӕнцадтӕн. Дӕ дзыккутыл тынг дис кӕнын, цы хуызӕн тыхсӕй. Рагӕй дын фӕзынди? Ӕвӕццӕгӕн, мӕ райгуырдӕй? Мӕ мад загъта, гыццылӕй мын сӕ адӕм ӕлвынынмӕ хъавыдысты, цӕмӕй сӕ тыхӕй пайда кӕной. Фӕлӕ сӕ куы алвынай, уӕд фӕтар вӕййынц ӕмӕ сӕ тых фесӕфы. Ахӕм курдиат ӕмбӕхсын хъӕуы. Уымӕ гӕсгӕ мӕ бон нӕ уыди. Уый тыххӕй никуы рацыдтӕн. Уыцы мӕсыгӕй иунӕг хатт дӕр. Ӕмӕ дӕ раздӕхын фӕнды? Нӕ-а. Кӕнӕ о. Мӕ сӕры алцыдӕр сымхӕццӕ и. Уӕдӕ ды Юджин Фицерберт дӕ? О, зоныс, мӕнмӕ гӕсгӕ, Юджин Фицерберты таурӕгъ дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕудзӕн. Хъӕлдзӕг таурӕгъ нӕу. Уыдис ахӕм чиныг, Гыццылӕй кӕцы касттӕн ӕдзухдӕр Флиниган Райдеры таурӕгътӕ. Сӕрӕн лӕппу, тынг хъӕздыг, чызджытӕ дӕр бирӕ кӕй уарзтой, йӕхицӕй ӕппӕлгӕ дӕр никуы кодта. Уый дӕр давӕг уыди? На-а, нӕ уыди. Фӕлӕ йӕм уыйбӕрц ӕхца уыди, алцыдӕр балхӕнын йӕ бон уыд, кӕдӕмфӕнды дӕр ацӕуын. Фӕлӕ ды сидзӕр куы уай, куы ницы дӕм уа, уӕд ма дын цы гӕнӕн ис? Ӕрмӕст макӕмӕн радзур мӕ хабар, хорз? Кӕннод мӕ дам фехӕлдзӕни. Ӕмӕ цы ис уымӕй ӕвзӕрдӕр? Фӕлывд дам йеддӕмӕ мӕм ницы ис. Цӕй, йед хъӕуы. Ноджыдӕр сугтӕ ӕрбахӕссын. Зоныс, Юджин Фицерберт мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы Флинрайдерӕй. Хъыгагӕн, ӕрмӕстдӕр дӕуӕн. Фӕлӕ уӕддӕр бузныг. Кӕдӕй-уӕдӕй ма, загътон, никуы ацӕудзӕни. Нана? Салам, хъӕбул. Ӕмӕ ды кӕцӕй, ӕз куы... Кӕцӕй базыдтай? О, уый ӕнцон уыди. Уайтагъд фӕлывды ӕмӕ сайды тӕф бамбӕрстон ӕмӕ дӕ уымӕй ссардтон. Нана. Ныртӕккӕ хӕдзармӕ цӕуӕм. Ды, ды не мбарыс. Уыйбӕрц бирӕ диссӕгтӕ уыди, цас цыдӕртӕ базыдтон. Стӕй мӕ ӕмбал дӕр фӕзынди. О, давӕг ӕмӕ абырӕг. Цом, Рапунцель. Нана, фӕлӕуу. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕ зӕрдӕмӕ цӕуын. Йӕ зӕрдӕмӕ? Цытӕ дзурыс? Нана. Мӕнӕ цӕмӕй тарстӕн ӕдзухдӕр. Мӕ къона бынтон ӕнаккаг куы у, уый. Ома мӕгуыр хорым саби. Цымӕ йын цӕмӕй ӕлхӕдтай йӕ зӕрдӕ? Дӕ хуымӕтӕгдзинадӕй дыууӕ бонмӕ. Коммӕ бакӕс. Цом дӕ мадимӕ. Mother. На-а. На-а? Oh. Алцыдӕр бамбӕрстон. Рапунцель зондджындӕр у, лидзынвӕнд скодта. Уарзондзинад циу, уый зоны. Рапунцель зондджындӕр у. Цӕй, кӕд дӕм афтӕ кӕсы, уӕд ын йӕ хызын ратт фӕстӕмӕ. Кӕцӕй? Ай йӕ уромы дӕ фарсмӕ, уый дын ӕз зӕгъын бӕлвырд. Ратт ӕй ӕмӕ фендзынӕ. Афтӕ бакӕндзынӕ. Гуырысхо ма кӕн, ацӕудзӕнис уый дӕуӕй. Ӕз дӕу ирвӕзын кӕнон, фӕлӕ Рапунцель зондджындӕр у, тынг кадджын у йӕ цӕсты, бафӕлвар ӕй цу. Нана, фӕлӕуу! Йӕ сайд дӕуӕн дӕ зӕрдӕ скъахдзӕн. Нана зондджындӕр у. Хъусыс? Иу фарст адӕм раттӕн ис? Гӕнӕн и, цӕмӕй ныр мӕ къух иу ӕртӕ хатты тыхджындӕр уа, уымӕн ӕмӕ уый иттӕг хорз уыдаид. Эй, хорз у алцыдӕр? О, уӕдӕ, уый загъта. Цас цыдӕртӕ уыди абон. Цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, ӕмбарыс, тынг рӕсугъд рагӕй дӕр дӕн, фӕлӕ ма тыхджын куы уаин галы кӕнӕ къамбецы хуызӕн, уӕд бынтон хорз уаид. Ӕнцад ӕнхъӕлмӕ кӕсын чи зоны, уый хуыздӕрыл амбӕлдзӕн. Ӕнхъӕлдӕн, хатыртӕ курынмӕ ӕрбацыдтӕ. На-а, суадз мӕ, суадз, баххуыс мын кӕнут, мӕ къах! Нӕ ратдзынӕн! Ауадз мӕ! Ӕгъгъӕд, ӕгъгъӕд, сабыр, сабыр у, фӕлӕ, фӕлӕ, фӕлӕу, фӕлӕу, ӕнцад, сабыр, ӕнцад, ӕрсабыр у. О, афтӕ. Ныр та ӕрбад. Бадгӕ. Цы? Рацырыхъ. Ратт. Мӕнӕ цы дзӕбӕх бӕх у! Се ппӕтӕй хуыздӕр. Бафӕллади ацы ӕвзӕры фӕдыл ралидз-балидз кӕнын, нӕ? Нӕ бамбӕрстон. Ничи дын аргъ кӕны, нӕ? Ничи. Цы кусыс, ӕрра у? Нӕ-а, ай тынг хорз бӕх у. Афтӕ нӕу? Максимус. Хынджылӕг мӕ кӕнут, ӕвӕццӕгӕн. Райхъус, абон у мӕ царды ӕппӕты стырдӕр бон. Ӕмӕ дӕ курын, ма йӕ сбадын кӕн ахӕстоны. Ӕрмӕстдӕр иу бон, уый фӕстӕ кӕрӕдзийы расур-басур кӕнут цасфӕнды дӕр. Хорз? Стӕй абон мӕ гуырӕн бон у, афтӕ рауади. Диссӕгтӕ! Бахатыр кӕнут. Бузныг уын! Айсӕф ӕхсинӕн. Бӕлӕгътӕ цӕттӕ сты? Эй, Макс! Ма тӕрс, ӕлхӕнгӕ сӕ бакодтон. Сӕ фылдӕр. Кӕдӕм цӕуӕм? Ӕппӕты ахсджиагдӕр боны хъуамӕ хуыздӕр бынат бацахсай. Цы кӕныс? Тӕрсгӕ кӕнын. Цӕмӕй? 18 азы нӕ фӕллайгӕ рудзынгӕй кастӕн ӕмӕ хъуыды кодтон, цы нкъардзынӕн, цырӕгътӕ уӕларвы куы фенон. Мыййаг, афтӕ куы нӕ уа, куыд мӕм касти. Афтӕ уыдзӕни. Ӕмӕ мӕ бӕллиц куы сӕххӕст уа, уӕд та цы кусдзынӕн? Иу куы сӕххӕст уа, уӕд та ногы фӕдыл ацӕудзынӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ бон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ бонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ аци уӕ фидӕн. Фыдбылыз, низ ӕмӕ мастӕй хызт ут, хорздзинӕдтыл та ӕфтыд. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.